Inuiattut ullorsiornitsinni aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni pisut ilaat takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermik Nuummi puiseqqaaniuttut takusaqarfigissavagut. Nuummi ullaaq manna arfineq-pingasunut puiseqqaaniuttut aallaanakaseqaat. Umiatsiarpassuit aallarput, taakkunanilu pisaqaqqaartuuvoq René Fleischer. Ameralimmi amisut. Maakara 49. Aaginnagassaagamik nagu. Suu. Nalaaqqissaarakkit amisut. Ameralimmik puisikkami René Fleischerip uteriartornermini siullerpaanerluni pissangatigisimavaa. Sianeqattaarpunga takkuttoqalernersoq. Puiseqqaaniunneq Katuamiit aaqqissuussaavoq. Nuummi puiseqqaaniuttuni atorfiortoq Inuik Ingemann Holm ataatarsiami pisaava anginaarsimavaa. Angissaarujussuaq, pualassaarujussuaq. Puisi taanna utoqqaat illuanut tunniunneqarpoq. Inuiattut ullorsiornitsinni Nuummi utoqqaat illuaniittut nerilluataarniassammata. Nuannaarpunga. Pilluaritsi. Qujanaq. Aqqarngup missaani puisittut apuutillattaarput. Puisit pisarineqartut tamaasa soorlu utoqqaat illuinut angerlarsimaffeqanngitsunut Frelsens Hærimullu tunniunneqartussaapput. Puiseq ataaseq allatorluinnaq pilanneqartoq naammattoorparput. Peqatigiiffik Qajameersut puisit amii atorlugit qaannanut allunaasaliorniarput. Maannakkut pisiassartai KK-mi tupanernermik ingerlaannaq kittorartoortaramik. Taava ila sooq pisiniartuaannassaagut uffalu puisit maani aamma pisarineqartartut. Taava aamma sooq uagut sapissavarput, taannartaa sapinngilarput aamma aallartereerpoq. Nuuttoqqami meeqqat inersimasullu puisinik pilattut alutorsaatigaat. Peqatigiiffik Qajamiit ilaatigut akuilisiamik mersornertaqanngitsumik sanassallutik misileraaniarput. Allunaasallu ima suliarineqassapput. Piareersarneraninngaanniit kaavitillugu strupperujussuanngortissavarput imaluunniit allunaatut isikkoqalertinniarlugu panertillugulu. Taava panilereerpat meqqui piiassavagut. Allamorluinnarlu saariarutta. Coronavirusi tuniluutinaveersaarnera peqqutaalluni inuiattut ullorsiorneq Kommuneqarfik Sermersuumi qarasaasiakkut aamma ingerlanneqarpoq. Illorpumili aamma kaffillertoqarpoq aliikkusersuisoqarlunilu. Helena Geisler naapipparput. Nukarleq tarfeqatigissamaarpara. Nuannermi suli taava biilinik alakkaallattaassaaq. Inuit 80 taamaallaat Illorpumut isersinnaapput eqqaanilu paarsisoqarluni. Helena Geislerillu nuannaarutigaa inuiattut ullorsiornitsinni aaqqissuussat tamarmik unitsiinnarneqanngimmata. Taamaatinneqaraluarnera uggornartumik. Kisianni ippassaaninnguaq nalunaarutigineqarnerani qiimmaallannarlunilu. Ila ornitassat tamakku ataatsimoorfiit. Tasiilami ullumi pisunut saasaagut. Tasiilami inuiattut ullorsiornitsinni pisut pisussallu pillugit sunngiffimmi siunersortip Gert Ignatiussenip ima oqaluttuarai. Tassa ullaarli ulaperiarpugut. Ullaaq arfineq-pingasunut erfalasunermut oqalugiarnertut naammassimmat. Taava ullumikkut puisinniartoqarpoq, ullaaq arfineq-pingasunut aallarput. Taava maannakkut ulloqeqqanut kalajoorniarneq, qivaaqqiarneq peqataaffigineqartoq nunaminngaanneersoq ingerlatissavarput. Tassa pavani avannaata tungitsinni ingerlattussaassavarput. Corona pissutigalugu Tasiilami ukioq manna inuiattut ullorsiorneq ukiut siuliinut sanilliullugu allaanerussuteqassaaq. Tassa nalinginnaasuusaraluarpoq, Tasiilap eqqaaniittoq Ittimiini katterittarfik. Tassa ataatsinut ingerlattaraluarparput inuppassuarnut peqataaffigineqartartut taanna pinngitsoorpoq. Pinngitsoortussaavoq. Taava aamma hallimi unnukkut ataatsimoortarnerput aamma taamaatinneqarnikoq corona pissutigalugu. Tassa taakkua allaanerussutigivaat kisianni qarasaasiakkut imaluunniit internetti atornerullugu maannakkut sammisaqarpugut. Taava maannakkut aamma qaqqamut, Qaqqartuakajimut qaqiartortoqarittaartarunarpoq. Tappavani assilisikkuni aamma ikkussisoqarsinnaagami makitaanissamut peqataanissamut. Tasiilami innuttaasunut Kommuneqarfik Sermersuumiit aamma unammisitsisoqarpoq. Qarasaasiaq atorlugu aamma assilisanik unammisitsisoqartussaavoq. Tassa ullorsiornermi ullorsiorluarnerpaatut assilineqarsimasut taakkua pinnatissaqassapput. Taava aamma Tasiilap eqqaani assilisanik kusanarnerpaamik assilisimasumik aamma pinnatissaqassaaq. Taassuma saniatigut aamma immaqa quianarnerpaamik taallugu assilisamik taamatut assilisimasoq aamma pinnatissaqartussaassapput. Taakkua assilisimasut Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaanut Tasiilamut ikkutiinnassavaat. Tassanilu aqagu ullukkut suliartorutta taakkua makississuutigineqarumaarput. Aamma allat pinnatassat aamma taamaaliorjumaarparput aqagu aatsaat tunniunneqarumaarput. Qaqortumi illoqarfiup qeqqani inuppassuit peqataaffigisinnaasaanik aaqqissuisoqanngikkaluartoq timersoqatigiiffik K33-p meerartai ullumi timersortarfiup arsaattarfiullu eqqaani aaqqissuipput, taannalu ornigarneqarluarpoq. Atagu Qaqortumi timersortarfiup eqqaanukalaarallarta. Piareeqqaanaavillutik. Savanik grillikkanik akiginiaanerit. Meeqqat pinnguartut arsaatullu Qaqortumi ullumi inuiattut ullorsiornermi aaqqissuussat ilagaat. Nuanneqaaq, pitsageqqaakka. Nuannerpoq, kusanarpoq, aamma suna nuanneqigami. Naak ippernannguit paaminnartaraluartut. Kisianni tamakku aamma aasaq nalunaaqutarivaat. K33 meerartaasa angajoqqaavi ulappupput. Ulapeqaagut, ulapittorujussuuvoq ima inuit aggiaannaavikkami grillikkallu ingerlaaginnaavillutik. Ulapittorujussuuvugut. Ja, tassa nuannerpaseqaaq. Aamma meeqqat taamaasillutik soorlu imaat tassami, susassaqartinneqarnerusut. Kananiikkaangamik susassaqarpallaarneq ajorami, nipilersuutinik tusarnaarujuuginnavittarami. Tassa iluatsilluarpasilerpoq aatsaat aallartilluta, inipparujussuuvoq grillit ingerlattukuluamik, naluara cafeteria qanoq innersoq. Qaqortormiit grilligarussimaqisoq ukua. Taamaapasippoq. Qaliuppasippat. Grilligarutsigippasippat. Tassa grilligaguppaseqaaq. Aamma illinnarami sava piareersartaqattaarlugit taamatut ingerlaarpugut mamarunartukuluupput tamarmik. Aamma atornikuerniat ornigarneqarluarput. Tassa ammarnataluunniit uani ornigarneqaleraat ingerlarujuuginnavipput. Real Madrid illersuisartut. Inuit takkussuutuarsinnarput. Tassa issiaarlunga nerillungali isiginnaarlungali arsaartinni. Meeqqanillu ikani isiginnaarlunga. Savaterpunga kutilitsoq. Kaagerlu qaalerpunga ullormi nereqqittariaqanngilaq. Sava kutilit marluk 50 kroner. Ukioq mannali inuiattut ullorsiorneq allaanerusoq maluginiarneqanngitsuunngilaq. Soorunami allaanerusoq malugivara. Aamma aaqqissuussinerit ilaatigut soorunami uanga malinnaaffiginngilakka. Aamma una peqqutaannguatsiarpoq. Coronavirusi. Taanna aamma unikaallatsitsinnguatsiarami. Takanani tissaluta eqqaani sutitsinnginneq taanna eqqumiilaaraluarpoq. Ullup sinnera ilaqutariit ataatsimoorfiginiarpaat. Ilaquttatsinnut nerissuugut unnummut ualiamut. Kalaallisut. Jørgen Simeonsen Qaqortumiit attaveqarfigaarput. Joorut, Kujataani aaqqissuussat assigiinngitsut sumiiffinni qanoq ingerlappat? Ja, tassa siornatigut ullaaq arfineq-pingasunut erfalasulernerit ingerlanneqarput, una allaasutiginerpaa, tassa inuppassuit peqataaffigininngilaat. Assersuutigalugu maani Qaqortumi borgmesteri Tunga Kujallermi Peter B. Isaksen oqalugiarpoq. Taavalu erinarsoqatigiit aamma Vilhelm Lynge erinarsoqatigiit aamma tassani peqataapput. Taavalu aamma illoqarfinni allani taamatut ingerlanneqarpoq ullaaq. Kujataani inuiattut ullorsiornermi ukiuni siuliinut sanilliullugu qanoq allaanerutigiva? Ja, tassa allaanerussutigivaa ukioq manna tassa illoqarfinni siornatigut aaqqissuussaqarnaviannginnami, soorlu maani Qaqortumi illoqarfiit qeqqa inuppassuaqartaraluarpoq, ulloqeqqaninngaanniit ataasininngaanniit aaqqissuinerit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqartartut. Kisianni ukioq manna taamaateqarnavianngilaq. Taavalu Kommune Kujallerminngaanniit aaqqissuunneqartartut Kommune Kujallermi Facebook-gruppernerani aallakaatinneqassapput, taavalu aamma Siikkorneratigut aallakaatinneqassallutik. Puiseqqaarniunnerit tassa tusarnertut aamma ingerlanneqarput Qaqortumi Narsami. Taamatut ingerlateqarpoq. Taavami Kujataani massakkut sila qanoq ippa? Kiassamaarpasittorujussuuvugut, seqinnarissorujussuugatta, ippernat saqqumilaartorujussuusoq, immaqa takusinnaavarsi aamma maanngaanniit, tassami maani nikerfaffitsinni. Kiassamaaqaagut ulloq soorlu Asiakkaasamaarput aamma ilaatigut Nanortalimmi erinarsoqatigiit Tasermiunuku kakaasamaarput, Narsarmiarmiut aamma silamiiaqqassamaarput allallu. Silamiuteqarluarnissaa ilimanartorujussuuvoq, kisianni ipperneqaqaaq. Aap. Kujataani ullorsiorluarnissassinnik kissaapassi, nuannisarluarisilu. Qeqertarsuarmi ullumi pisut ilai takusaqarfigissavagut. Qeqertarsuarmi kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaat Jens Mølgaardimut ukioq manna tunniunneqarpoq. Ukioq manna nersornaat tunniunneqartussaq tassaavoq uunga Jens Mølgaard. Jens Mølgaard maanna. Soorunami nuannerpoq. Aamma tupannaqaaq taamatut pineqarluni. Ilimaginngikkaluarpara taamatut pineqarnissaq. Jens Mølgaardip nunaqqatiminut maligassiuisuunera nersornaaserneqarneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Tassa maligassiuisimavoq illoqarfitsinni inuusuttunut, inuusuttuaqqanut meeqqanullu assigiinngitsutigut aalajaannermigut, qasusuilluni timersorneq ingerlattuarlugu kajumissaaraluni taamaalilluni illoqarfitsinni sunniutilerujussuusimavoq. Ukiorpassuarni inuusuttuaraallunili aallartissimavoq timersornikkut ingerlataqarluni. Aamma eqqaavaa nammineerluni Tasiilami aamma peqatigiiffik arsartunik sammisaqarfiusoq aamma aallarteqataaffigisimallugu. Aammalu DBU-mi siulittaasutut ingerlanikuusimavoq ukiorpassuarni. Massakkut tassa katillugit tamakku utoqqasaakassanngoraluarlugit 70 sinnerlugit ukioqaleraluarluni suli tamakku aallullugit ingerlavoq. Tamakkua toqqammavilersuutaapput. Aammalu arsaattarfimmik tunisikkatta Jens Salingimiit taava taassuma ingerlannera aamma siuttuuffigalugu ingerlannikuulluni. Jens Mølgaardip nersornaaserneqarnini ima oqaasertalerpaa. Soorunami kingumut qiviarpunga annertuumik. Paasivara aamma asuli sulisimananga. Sisimiuni ullumi silagissorsuuvoq, inuiattut ullorsiorneq ullaaq arfineq-pingasunut aallartinneqarpoq. Ullup qeqqata tungaanut Sisimiut TV-p pisut assigiinngitsut malittarai. Seqinnaraqaluni allaaqqissorsuusoq inuiattut ullorsiorneq Sisimiuni aallarnerlugu umiatsiaarpaalussuit ullaaq arfineq-pingasunngortoq puiseqqaanniutissallutik aallakaapput. Sisimiuni angallatereersorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffiat naalisarlugu SAAPP ukiuni 30-nngortorsiortoq suleqatigalugu puiseqqaanniutitsisoqarpoq. puiseqqaartullu pingasut aallaasinik akissarsitinneqarput. Kommuni allaffiata silataanik qulingiluat qaangerlugit tanneq pingasut katersuuttoqarnerani erfalasorput ukioq manna ukiuni 35-nngortorsiortoq pisarnertut amuneqarpoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat Juliane Enoksen aamma Hans Frederik Olsen amussisuullutik. Erinarsoqatigiit inuillu najuuttut nuna asiilasooq erinarsorpaat. Tamatumalu kingorna borgmesteri oqalugiarpoq. Tamassi takkussimasusi tikilluakutsooritsi. Minutsit 15-it ingerlaneranni borgmesterip oqalugiaammini erfalasuttoq ukiunik 35-nngortorsiornera ulluni makkunani ilinniakkaminnik naammassinnittorpassuit coronap atuunnera inuttut timikkullu peqqissuunissarput kommunip aningaasarsiornera sanaartornerlu ukioq manna takornariaqarpiannginnerata sunniutai aalisartut nipisat suaannik ilaatigullu saarullinnik pisaqarluarsimanerat internetsip mobiilillu ullutsinni inuunitsinnut allannguinera aammalu inuttut sanngiiffeqartarnerput nassueruteqarsinnaanerpullu. Minnerunngitsumillu Kangerlussuarmiit Kangerluarsuk Tullermut ATV-nut aqqusinniornissaq oqaaseqarfigai. KNR TV-p aallakaatittagaata qangattap upernaaq Sisimiuniissimanera nuannaarutigalugu aamma oqaaseqarfigaa. Sisimiormioqatigut Sisimiuniikkunnaarsimasut Sisimiunik Sisimiormiunillu nuannersunik eqqaamasalikkersaartut eqqaasippaatigut nuannaarluta inuuneqarnissatta illoqarfittalu nuannersuunissaata qanoq pingaaruteqartigineranik. Innuttaasut kajumissutsiminni suliaqarlutik takutitsisarmata peqatigiiffinni siulersuisartut tamaasa qutsavigai. Kommunitsinni tulluusimaarutaavusi annertuumik aningaasanngorlugit nalilerneqarsinnaanngitsut. Maligassiuinersilu pillugu tamassinnut qujanarsuaq. Inuusuttuaqqat atuarunnaaqqammersut kalaallit kulturiannik ingerlatsilluaqataalereersimasut borgmesterip nuannaartoralugit immikkut eqqaavai. Kalaallit kulturiannut pingaarutilimmik, qimussernermik, qimmeqarnermillu ukiukitsunnguullutilli namminiivillutik qimmeqarnermik isumaginnillutillu nerisassaanik piniariartartut. Isumaqarpungalu inuusuttunnguit taakku aammalu qimussertarnerup piuinnarnissaanut pingaarutitilimmik takutitsinerat illoqarfitsinni tulluusimaarutissaasoq. Johan Karl Lennertillu taalliaa inuusuttunut tulluartillugu issuaavigaa. Nunavit kusanartup nukissuisa nukissaqalersimmatit, erliguuk, piguuk, nuannarimmatit nukissaqalersillutit, qaa inuusuttutit makigit sorsulissagavit, taama pinngikkuit qamitaassagavit. Malik Berthelsenip oqalugiaammini aamma tamatsinnut eqqaasitsissutigaa inoqammut asanninnerup pingaaruteqassusianik. Taamaattumik meerartatsinnut, aappatsinnut, angajoqqaatsinnullu qanoq asannitsiginerput nuannaarlutalu inuuneqarnissarput misigitittassavarput, ilaannikkuinnaanngitsoq kisianni ullut tamaasa. Qulininngaanniit naalagiaqatigiittoqarpoq. Sisimiuni qajartortartut ikaartarfiup ataatungaani qaannamit ullup qeqqaniit marluk tungaanut takutitsipput. Eqqumiitsuliortoq Inuk Silis Høegh pernaammik Taseralimmi saqqummersitsivoq. Saqqummersitailu Taseralimmi ullumimiit aggustip 16-iata tungaanut takuneqarsinnaapput. Nipilersortut allallu Taseraliup silataani ualeq manna aliikkusersuisinneqarput. Ullaarlu puiseqqaanniunnermi pisarineqartut tamaani aamma pilanneqarput. Aasianni ullaap tungaani pisut pillugit ilanngutassiaq maanna takusaqarfigissavarput. Annoraat qaqortut, arnat kalaallisoortut, peqatigiiffiit erfalasui. Erinarsoqatigiit nunarput utoqqarsuanngoravimik atuisut. Inuillu inuiaassutsitsinnik persuarsiualaartut malunnartitsiniartullu illoqarfiup qeqqani ullaaq arfineq-pingasunut katersuupput. Erfalasumik amusineq, borgmesterip oqalugiaataa kiisalu qamutilittarneq. Ulloq aallarnerlugu pissammata peqataajartorlutik. Ullormi pingaartinneqarpoq. Pingaartorujussuuvoq ulloq uatsinnut inuiat kateriffigisaratsigu aamma kinaassutsinnut erseqqarissaanertut atorlugu. Aamma takujuilernikuugatta takusassagut erinnigisorujussuusarpagut makkua. Ulloq qanoq atussamaarpisiuk taava ilissi? Tassa assigiinngitsunik atortarpagut massakkut qamutiittareerpata naalagiaqataassaagut taavalu eqqaaniaqataatta. Taava ullup sinnera pisunut alakkaallattaalluta. Niels Egedep illuata saavani qamutilittartoqareermat pisarneq malillugu naalagiakaasoqarpoq. Kingorna eqqaassutissamut aalisartut piniartullu peqatigiiffianit kransiliisoqarluni. Ilaannartarpugut taassuma orninnerani peqataaffimmik nuannertarlugu. Minnerunngitsumillu illoqarfitta iluani peqatigiiffilerinermi. Taanna aamma atuttuaannartarmat peqataaffigisuaannarparput ullaat tamaasa. Ulloq pingaartittarparput inuit allat aamma takunissaat oqaloqatigilaartarnerit, naapeqatigiittarnerit, pisut malersorlugu ullormut assigiinngitsut. Ullormut pingaartitsineq utoqqarniit inuusuttunnguanut peqataaffigineqarpoq. Inuit ullorsiornermi ullaarnganut malinnaakkajuttarpugut Qeqertarsuarmi, taava ukioq manna aatsaat Aasianni misigivara. Qanoq atortarpisi soorlu ullumikkut? Tassa. Pisunut malinnaasarpugut, pisut assigiinngitsut peqataaffigisarlugit illoqarfimmi aaqqissuussat. Allat aamma ileqquliussimasamisut ullaarnganiit pisunut malinnaassalluni ulloq ullumi atorpaa pingaartillugu. Inuiattut illoqalersimanerput nuannaarutigisarpara, pingaartuuvoq inuiattut ataatsimuussutsimik aamma pilersitsiviusartoq. Pingaartuusutut isigaara. Aap, ullaakkut pingaartittarpara nammineerlunga sulisussaagaluaraangamaluunniit eqqarsaatinniittarpoq ullumikkut inuiattut ullorsiorpugut, taamaattumillu ullup ilaani piumaartussamik pissangasarpunga aamma ukua ullormut atatillugit soorlu ataqqinninniutit allallu illoqarfitsinniuppat nunat tamakkerluguuppat tamakkua aamma pingaartittarpakka malinnaaviginissaat, inuit ataqqisariallit ilaatigut tassani aamma saqqummiunneqartarmata taanna persuarsiornartutut aamma misigalugu malinnaaffiginiartarpakka. Oqaluffimmiit katersortarfimmut Misaallak tassani innuttaasunut kommuni ullaakkorsiortitsivoq. Ullumikkut qanoq pingaartitsiviginiuk? Ulloq pingaaruteqarpoq, pingaartittarparput assigiinngitsunik kisianni aamma eqqissisimaarluta, nukinguteqarnata malinnaarujoorluta tamaasa pinngikkaluarlugit malinnaaffigisarpagut assigiinngitsut. Aaqqissuussap saniatigut nammineq eqqissiivilluta peqataallattaarlutalu nerillualaarluta atussuarput eqqissisimaarnerulluta. Maanga Nuummut uteqqeriarutta. Sinerissatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni pisut takoreeratsigit maanna nunatsinni nipilersortartut peqatigalugit qiimassalaassaagut. KNR TV-kkut toqqaannartumik qiimassalaarfik live arfineq-pingasut qeqqanut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Inuiattut ullorsiorluarisi, unnussiorluarisilu.